His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandirani abale anga okondeka pano patiyankhuleni Ambuye lero pa 24 June lachisanu pamene tikuchita chaka cha mtima woyera wa Yesu. Mawu athu amene tikuwawerenga tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Ezekieli chapter 34 kuyamba ndi 11 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Janet Charles kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aroma chapter 5 kuyamba ndi 5 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mai Susan Paul kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Luka chapter 15 kuyamba ndi 3 kulekeza 7. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Clement Mulole kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Ezekieli mutu 34 meya 11 kulekera 16. Ambuye chauta akuti, tsopano nkhosa zanga ndizazifunafuna ndekha mwini wakene, ndipo ndizazisamala monga momwe m'busa amasamalira nkhosa zomwazikana iye ali pomwepo. Momwemonso ine ndizasamala nkhosa zanga. Ndizazipulumutsa konse kumene zidamwazikana pa nthawi ya mdima ndi yakhungu. Ndizazitulutsa pakati pa mitundu yonse ya anthu. Ndizazisonkhanitsa kuchokera ku mayiko ena ndipo ndizazibwezera ku dziko la kwawo. Ndizaziwetera ku mapiri ya ku Israeli, pafupi ndi mitsinje yake, ndi kumalo onse abwino kumene anthu amakhalako. Ndizaziwetera ku mabusa abwino, ndipo zizidzadya mtsipu wonenepetsa ku mapiri okwera a Israeli. Kumeneko zidzapumula ku mabusa abwino a msipu. Zidzapezadi mabusa abwino ku mapiri a Israeli. Ineyo mwini wake ndizakhala m'busa wa nkhosa zanga, ndipo ine ndemwe ndizazipulumutsa, akutero Ambuye chauta. Zotayika ndizazifunafuna, zosokera ndizazibweza, zopweteka ndizazimanga mabala ake, zofowoka ndizazilimbikitsa, koma zonenepa ndi mphamvu ndizaziwononga. Ndizaweta nkhosa zanga mwachilungamo.
Mau achauta. Titokoze Mulungu. Mau achiwiri. Mau ankada ya Paulo Woyera kwa Roma. Aroma mutu 5 ndime 5 kulekeza 11. Abale, Mulungu mwa Mzimu Woyera amene iye adatipasa adazaza mitima yathu ndi chikondi chake. Pa nthawi imene Mulungu adakonzeratu nchapatali kuti munthu afere munthu wina, ngakhale winayo akhale wolungama, kaya kapena munthu angalimbe mtima kufera munthu wabwino. Koma Mulungu adasimikiza kuti amatikonda kwambiri, pakuti pamene tinali ochimwabe Khristu adatifera. Popeza kuti imfa yake yatipulumutsa pamaso pa Mulungu, tsopano makamaka adzatipulumutsanso ndithu ku mkwiyo wa Mulungu. Ife tinali adani a Mulungu, koma imfa ya mwana wake idatiyanjanitsanso ndi iye. Sono popeza kuti imfa ya Khristu idatiyanjanitsa ndi Mulungu, makamaka moyo wake udzatipulumutsanso ndithu. Koma sipokhapo ayi, timanyadiranso mwa Mulungu chifukwa cha Ambuye athu Yesu Khristu, amene watiyanjanitsa ndi Mulungu tsopano. Mau a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka chapter 15 kuyamba ndime 3 kulekeza 7. Yesu adawaphera fanizo ili nati, ndani mwa inu ali nazo nkhosa 100, ndipo imodzi itatayika sangasiye nkhosa zina 99 zija kubusa ndikukafunafuna yotayikayo mpaka atayipeza ayisenza pa mapewa pake mokondwa, ndipo pofika kwawo asonkhanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo, nawawuza kuti, mukondwere nane pamodzi chifukwa ndayipeza nkhosa yanga imene idatayika ija. Yesu adapitiriza mawu nati, ndikuwuzani kuti momwemonso kumwamba kudzakhala chimwemwe chifukwa cha munthu mmodzi wochimwa amene walapa, kuposa anthu olungama 99 amene alibe chifukwa choti alapire. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga nakamba poyambirira paja kuti lero tikuchita chaka cha Mtima Woyerayera wa Ambuye Yesu, tufuna kuti tuone zimene mpingo umaphunzitsa. Mpingo umatiphunzitsa kuti Mulungu ndi wachifundo, ndipo chifundo chake nchopambana, chifundo chake nchopanda malire. Mulungu ndi wachifundo, ndipo adawakonda anthu onse a dziko lino lapansi. Ichi nchifukwa chake adatumiza mwana wake kuti adzawapulumutse. Izi zimene timawerenga pa Yohane chapter 3 ndime ya 16 kulekeza 17. Chikondi cha Mulungu chimenechi ife timachiona, timachidziwa pamene tikuona moyo wa Yesu Khristu amene ali mwana wa Mulungu. Paja mawu a Ambuye Yesu akuti, amene waona ine waonanso Atate. Pamenepa ndiye kuti pamene tikufuna kudziwa za Mulungu tione khalidwe la Ambuye Yesu, popeza kuti Ambuye Yesuwo ndi khalidwe la Atate. Ndipo lero pamene tikuchita chaka cha Mtima Woyerayera wa Ambuye Yesu, mawu amene otifotokozera za chikondi cha Mulungu tikuwapeza kuchokera mu mawu athu oyamba, Ezekieli chapter 34 kuyamba ndime ya 11 kulekeza 16. Apa tikumva kuti chauta akunena kuti, tsono nkhosa zanga ndizazifunafuna ndekha mwini wakene, ndipo ndidzazisamala, ndidzazipulumutsa, ndidzazitulutsa pakati pa mitundu yonse ya anthu.
ndidzazidyetsa ku msipu wabwino, ndidzafunafuna nkhosa zotayika, ndipo zopweteka ndidzazimanga mabala, zofowoka ndidzazilimbitsa. Kodi chauta adangonena zimenezi? Kodi adangolonjeza chabe zimenezi? Ayi ndithu, chauta sanama. Paja chauta amachita zonse zimene adalonjeza. Izinso ndi zimene timawerenga pamene tikuwerenga Ezekiel chapter 12 ndime ya 28. Chauta akuti, ndidzachitadi chilichonse chimene ndanena, ndikutero ine chauta. Kunena zoona abale anga okondeka, Ambuye chauta adakwanirisadi zimenezi. Adazikwanirisa kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu. Popeza kuti Yesu Khristu, monga ndakamba kale, ndiye khalidwe la Atate. Izitu timazipeza tikamawerenga kalata ya kwa Heberi chapter 1 ndime ya 1 mpaka 3. Kuti kale lija pa nthawi zosiyanasiyana, mwenje zosiyanasiyana, Mulungu adalankhula ndi makolo athu kudzera mwa aneneri. Kwa masiku otsirizano walankhula nafe kudzera mwa mwana wake. Mwana wakeyu ndiye Yesu Khristu, amene ali chithunzi chenicheni chosonyeza khalidwe la Mulungu. Izitu zikutanthauza kuti pamene inu ndine tikuyang'ana moyo wa Ambuye Yesu, kuyang'ana khalidwe la Ambuye Yesu, tidzadziwa Mulungu. Chifukwa Ambuye Yesu ndiye chithunzi chofuna kutionetsa ife khalidwe la Mulungu. Ndipo izi ndi zimene lero tikukondwerera pamene tikuchita chaka cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu adakwanirisa zimene zonse zimene Mulungu adalonjeza. Tiyeni tsopano tione zimene Ambuye Yesu adachita. Atipasa uthenga wabwino Ambuye Yesu fanizo la nkhosa yotayika. Ndipo akuti munthu ali ndi nkhosa zochuluka 100, imodzi nkutayika, amasiya zina zonse nkupita kukayang'ana nkhosa imene yatayikayo. Ndipo atayipeza amachita phwando. Kuti akufunisisa ndithu Ambuye Yesu kufunafuna nkhosa imene ili yotayika. Nkhosa zitu ndife anthu amene tili otayika. Ambuye Yesu anationesera zimenezi pamene iyo adabwera pansi pano. Adachita zinthu zithu zosiyanasiyana, ankacheza ndi anthu amene ali otayika, ndipo iye amawathandiza kuti anthu aja atembenuke mtima. Mawu oyamba tamva Ambuye chauta onena kuti adzadyesa okha nkhosa zawo ndipo adzazisamala. Ambuye Yesu atabwera pansi pano, Ambuye Yesu adakwanirisa zimenezi. Suja anadyesa anthu ochuluka zikwi zambirimbiri. Timawerenga ku Mateyu chapter 15 ndime ya 32 mpaka 38. Ambuye Yesu adati, ndikuwamvera chifundo anthuwa, sindikufuna kuwabweza ali ndi njala chonchi ayi. Powapasatu anthu chakudya, Ambuye Yesu adaonesa kuti iwo nga chifundo, ndipo akufunisisa kusamala nkhosa zawo. Izi zikwaniritsa zimene Ezekiel adanena kuti chauta kuti ndidzadyesa ndekha nkhosa zanga, ndidzazifunafuna nkhosa zanga. Ambuye Yesu anabwera ndithu kuzafunafuna nkhosa zotayika. Ndipo amatisimikizira kuti kumwamba kumakhala chimwemwe pamene munthu mmodzi wochimwa watembenuka mtima. Tsono lero pamene tikuchita chaka cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, tifuna kuti tiphunzire za chifundo cha Mulungu. Kuti Mulungu ndi wachifundo chozama, ndipo chifundo chake nchopanda malire. Paja tawerenganso kuti iye adawakonda amene anali ake pansi pano, ndipo adawakonda kotheratu. Ambuye Yesu ananena zimenezi pamene anali pafupi kuchoka pa dziko lino lapansi, ndipo pofuna kutsimikiza kuti adawakonda ana ake, adawatsuka m'mapazi ophunzira ake. Ndipo potsiriza pake adawasira sakramenti la chikumbutso, ili ndi sakramenti la chikondi, sakramenti la Ukaristiya, limene inu ndine timalilandira. Tsono pamene inu ndine tikulandira Ukaristiya, timakhala kuti tikulandira Yesu Khristu mwini amene adatisimikizira za chikondi. Tsono potsiriza, Yesu adaonesa chikondi chake pa ife tonse potifera ife pa mtanda. Mawu athu alero achiwiri tikumva kuti Mulungu adatsimikiza kuti amatikonda kwambiri pamene tinali anthu ochimwabe, Khristu adatifera. Adachita izi Ambuye Yesu kutifera pa mtanda kuti ationese chifundo cha Mulungu,
kuti iye ndi wachifundo, ndi wokhululuka. Tikachimwa amatikhululukira. Tsono inu ndine chimene tiyenera kuchita tsopano ndi ichi: tiyenera kukondwera za chikondi cha Mulungu chimenechi, pamene lero tikuchita chaka cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Ndipo ife tisangokondwerera chabe ayi, tiyeneranso kukhala anthu achikondi, anthu achifundo, omakhululukira anzathu. Tiziwakhululukira anzathu akatichimwira, chifukwa Mulungu amatikhululukira. Ndipo timadziwa kuti Mulungu amatikhululukira kudzera mu zimene Ambuye Yesu adatichitira. Iwo adatifera pa mtanda, ndipo pamene anthu osiyanasiyana adaonetsa kuti atembenuka mtima, Ambuye Yesu anawamasula. Tsono pemphero lathu tsiku la lero likhale kuti Ambuye mutithandize kukhala anthu achifundo. Ndipo kuchokera mu chaka ichi cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, tiye tipitirize kuphunzira kuti Mulungu ndi wachifundo, amatikhululukira, tikapita kwa iye adzatikhululukira machimo athu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time.